Omanyete, naki nanyerete Nairobi University na Kisii University. Nairobi University is my university ase Kisii. So nkarangeria nka ngacha ngateba rende Nyasaye onkonyire, na nasomire, ngakora ngakora omochango kera etamu, ngakora omochango. Na Nyasaye nomuya nachangire chibesa echio, ngakora ediploma yane, ngansa nkorete ediploma in social work, naende ngakora bono edegree yane in sociology and tourism, I double majored, ngakora. Emechango emechango estyle eywo. Bono riria nakora edegree yane, naansa masters, nkoenda nkarangerwa na PS Ole Kiapi, riria nge PS environment, bagateba nchi komorisaiteria amasairi. Riria ngochia komorisaiteria amasairi, abanto bande batebirie mwinzi mwisia mwinzi bono nere director general ya kabere mocheke okore ochire, buna buna nachire na tintakeiri kwenda korora ePS minus passing through a director general. Inche torochi narangerigwe amashegi maito narangerigwe ePS ende yonsi ekero ore omokori egasi bwa eserekari, you have to adhere to and go. Ona gocha koria amaswali baadaye. Nkagenda, nkaira amashairi ngakora. Gingocha nema, omwana one arwarete omwana arenge Gertrude hospital, omonyaroka one Omwana, oyo omwana onya one omonene. kwanyorera omwana iga. Ah, ekero nabwate abana babere ekero nkoruga nkwe Nairobi, Nairobi nari namentete omwana onde, don't worry, abana mbatato mbwate, nimbo ebwate efamiri, yes. So, Nkaenda omwana one omonyaroka oyio omwana omoke rende, arwarete nyagetari arenge, bono naende abanto bansoereire, buna inki nachia kororera ePS, ediji bono ekondigia edirector general, ng'erese, inche omanyete tindi gokumia, Igo so long totebe as. na riria kwarenge nema amang'ana narenge omake naki- Achechecheche, naki- ebitina. naki rende bagare gogotebi ase EPS. Koraigwa naki okogenda gochia korora ePS buna chiprotocol nchikare oo, chibureaucracy, naende chire chingokana chibureaucracy nchigotokonya kende gionsi. And that's why I want to become the president of this country so that to avoid ebinto ebi bionsi. Inche rende nkagenda nkaira risairi nkairana, ngatebia OPS, nonya naira risairi eri, obotaka ande omotaka, degree yane ng'enderete gokora, timbwati besa chisaine, nwanche ong'e scholarship, agantebia, tinkonya according to the law, ekero ogokora degree, tori koegwa scholarship unless diploma, something like that. Antebia egento ogokora, genda oro oorganize omochango, otorangerie togochangere. Ogateba that's very good. Ngacha nema ngatebi abanto baminto, PS yantebirie eche nchangere, in good faith, kumbe tata, Ngosaria ore. ngosaria nkare. Ba batebire director general, naki nakora ki? Naki nachia korora ADG PS, minus passing through the office. Ayiiye nkarangerigwa na edirector general nkanyora omosubati gete okorokwa Ruth Musembi o communication, okomboria, buna igo ogoteba na igwachia korora edirector general APS minus to passing through nkababoria according to the law chiria imanyete chia nema ase nare erikire na ekero ogochia korora APS you have to pass through nema nana korora gento ekio but is good bono na understandiri if that is the case I, I didn't know nkaenda ninkomotebia inche korora nari twabwate estaff meeting ya Kenya engima ngotwara twarenge inche I was in headquarters abanto bagocha korwa all over bono ngochia ogoteba ng'a yaya bono ntobwate meeting ingateba tindi gose gochia ande gose ofisi nere eye gose nkondigia arenge. Yes, ngaitenena ororo, ogosoka, Ai, ye, come, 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 come here. Okomboria, how can you go to see the PS minus passing through? Nkamotebia, excuse me sir, just have a seat. Office yaye, just have a seat. Mbwate chikadi chia omochango. Nkamotebia, I'm so sorry to have been born in a poor family. I'm so sorry sir. I pray God, I blame God that why nare koiborwa omochie omotaka nkamotebia I'm too sharp I was to be a doctor like you and by the way I'm going to be a doctor I'm going to do my PhD nakore masters yane imbe buna ere kwanyigure Igo bono egento ekio nkiakoirire nkiangiete mpaka obororo osome sana gocha. Ye- mpaka PhD aro goika nyetware I'm telling I'm, go, I'm doing PhD Lazima yana oyetware. on EUS yes on Lakini EUS ekero kende ekero kwarenge na emaye Ai, kwa yes, abanto bakorete ebitina ebinge. ebitina Koreng'ana ebitina korwa ore omwabusi ore what Koreng'ana naye naende ngira imagine mpaka abasacha I'm sorry to say this mpaka abasacha chinsa chinde abande bagotagete ase eng'encho bakagete nore emessenger you can give him that's nonsense and stupid of the largest order goika okane all these things when they come Igo nkwayaete. nanyaeteire amang'ana ayio onsi lakini I stand firm and up to now I stand firm Eh, nateba naki tobasa korora ekero omonto are egento gete okage nare iga aria arari ase eng'encho obokong'u gete ngatebia ADG na inche onanga nende a PhD mbwate a PhD holder and I'm going to have it and that's why nachete korora APS I'm sorry nonye nachete ofisi yabo nantebete naende ng'o ngwakare okoirana naende ogocha ong'etere ofisi yago naende inche komorora agantebia yaya omwana ominto no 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 nomanyete Nyasaye nomuya because that time ekero nakorire diploma nerigena naye ngokora agantebia let's go to the meeting nkamotebia emeeting inche nyagetari ngochia omwana one nomorwaire agantebia no let's go to the meeting Nyasaye Nyasaye tokoenda emeeting agaika agatebia abanto you people you have to go to school Vicky is a good example I'm going to. to promote her. Abanto bakaimokia amaboko igoro, nonya nintwe tobwate amasakara, agatebia DFO, rika abanto, abanto bakarika 30, mambia abanto bakareta abanto 8, tokaba promoted to SP. Nkaba promoted from E13 to E9, korwa omoshahara 20,000 to omoshahara 100,000, from a messenger to environment officer. Omosubati naro ore gonkorera ebitina, akaba orenge esecretary, ogerete nkarusiwa edepartment gochia edepartment ende, Nyasaye agankonya, ande akaba esecretary yane. God is a living God. Bono Fiki nataka naende orabwatera abwo torende ase Yes. omotimoko moke igo torakore obonchoreri bwabere tomanye koirana oche gontebia rende na naende gwakinigwe ekerogo. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ekero ore ase omochie bw'Ogembo ne chinsemo chietanaine, eduka ya Mark Electricals Wholesale eyio ere registered contractor nigo ekoonia chifloodlights chionsi, distribution box, chicable chionsi chia wiring cable, dropping cables, ne chinde chinyinge. Mbabwate power extensions, sockets, switches, chimeter boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu bionsi goika biria bia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, ne chigas burner. Banyore ime y'omochie bw'Ogembo ang'e ne stage ase egeteseni gi'okobekera chigari amaguta ya Mko. Gose obakere esime ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na isato, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na isato, ibere mara gatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale, ase obokoreri borang'e nasore. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nigo nono omwancho omoria onde Steve ekero ore ase omorero omogano one ase entunde ende entang'ani eria twarenge na Vicky onde naende twairanire ase entunde ende ya kabere. Gose rituko ria rero nigo tore na Vicky Onderi ase omorero omogano one ototebirie na omoroberi o Neema ochakire ase ense ya Kenya. Rero totebie na ndianyorete ribaga koba ase omoroberi oyio ekero akorire esukuru. Karibu sana. Asante sana omwana ominto yeah. Bono na buna nakoeresa na emegansa ekero yansa nkanyora oyominto Professor Michieka nere ochagete nema 2003. Ekero achaki ebachagete soil conservation abang'ana ba environment nagotebi twabwate district environment of committees and CCBO. provision provincial environment committees CBOs they were one of the the committee members. Okay. Inche nari nabegetwe committee member nkarangerigwa ngatebigwa na oyominto Arori Evans Arori orenge forest officer by then bono iga nigo are maate Siaya ekero aborigwa na we need some a CBO also a representative akamboria egento kiagerete akamanya na ekero nachete korwa chisawadi echi ase PC na DC nkareta chingoko chiane chituoni ibere nkabatebia ecounty edistrict bagachanga etv naende edistrict bagachanga efridge kwa APC nkabatebia aye PC buna kwairwe efridge eye ogende onyenye engoko eye eria egotigara obeke efridge ime. Aye DC buna kwaigwa etv eye, onye engoko eye riria oikaranse buna korigereria etv, ona koria engoko eye. Nkabaa chisabati chiane, nkaigwa etime nkae nkarwa espeech, nkakwana ne rishairi. So noo DF aroche na I I have personality, koaddress abanto. Agacha akamboria nobwate ecbo? Nkamotebia yes. Torarangerigwe emeeting gochia Kisumu nobe ready anytime. In life, I have never said no to anything, nonye na ekero otabwati. Ogoteba yes, kwana korigia. Nkwanya gokana. Nane gokana. So long as is a something objective. Egento kere Yes. ekeronge. Egento kere ekeronge. Buya sana. Eh, tari ebiobochara na oboche, ebiro biaye. Eh, ebinto ebironge, ebiro eh, I say yes. Nkatebiwa, bono ekero antebie, manya the following day ogontebia ng'a emeeting nere Kisumu. Nonyare koimoka oende Kisumu mambia twende emeeting nere Kisumu, ngateba yes. Nabwate nonya na esiringi, lakini nko ne ne nkosupply narenge chinyeni nye nyagitari, nkosupply narenge chitaya, obo speed, nachagete ebiasara ebi kare. Mpaka na esabuni Mpaka gwateba chisabuni orosi nare kooni chia mwarubaini, chiria chiarosia okemwa, ogembo na di na kisi onde taiyo tamaete abakori egasi be chiserikali. Naki barenge kobekera mwarubaini by that time. Nkabwata rende, Konya ntarachenji gochia echarerani. konya ntarachenji gochia echarerani. Kera kera estage yane ebwate erieta riaye. Erieta. Epoeti, Epoeti, omwarubaini, omwarubaini echarerani. echarerani. Bono, omwarubaini rende buna nare nkobaorderia chisabuni echio, nkaenda ngatebia DSDO, akorokwa Mary Papa, engaki eyio otenenete ebiombe, mosani one, inkamosaba akang'a siringi mia tano. Nkaenda nyagetari, nkaegwa eribu, eribu na mia tano was a lot of money by that time. Nkagenda rende Kisumu, ngoika Kisumu, ODF ogontebia, eh, buna gwacha iga iga emeeting, this is very good. Bono tware kogenda twabekwa in co- groups, eh, twarosia erinde eripoti. Inche bono buna nde omokarakari ngateba naye one esecretary abanto bakona koborigwa ngateba eri ya secretary. Omanyete secretary nere ogochi gopresent. Ekero naye ngopresent naye ngopresent buya sana nabatebia naki omanyete na abanto mosomete momanyete ebinto mogokora, egento kegoteba iga na iga na iga. They were so happy, my class is very good, I'm charismatic you can see. Naye ngosomia abanto buya sana. Nomogende. Nomogende, nkobasoma nanki tori kona goso aba na abanto basomete, igo tari bono okobaeresa ebinto, bono okobatebia briefly ba understand very fast. Naende nakora, bono in the process riria togenderete nkaboria omosubati okorokwa Betty Nsioka, nere orenge coordinator korwa Nairobi. Agatebia Betty, as we are going to make the district environment report, can I do my eh, my environment eh, poet? Poet. Eh, aye, nye include Okombosire. nye- nye- nyebeke ase eko- eri eripoti eye. Akambora, can you be able to compose today and reside today? Eri bono rituko ri'omoerio riaye. Ngateba, yes, why not? Naende nkwanya gokana binto Na- gwateba. nagokana na- na- nagokana yani igo na- Ebironge gwateba Ebiro- biro. ebironge Eh, eh. nkarosi lunch time ekero abanto bakoragera nchire ris- sairi ng'endete gokompose Marogoba already they are very ready. Bono riria abanto tokorangeria buna ki, bakanagira our chair Vicky can you come for a word of, of vote of thanks. Bono totebaneti na Betty. Chise chise siku ya leo tuna furaha kukaribisha wageni wetu. Yaani noroche sai bono oroche abanto bagastuka eh what is Ki, this? ng'o oyo? Omanyete riria barosire bono korabagokia entertainment. Ngacha nkabairera rishairi buya sana ria environment that I salute the environment. Where life began, you offer a lot of resources for us, though peaceful and quiet, dedication and honor be to our environment. Up to now, dedication and honor has to be to our environment. Risa eri rinyorete. Ni- Okay, ten stanzas, nindakoirera okomi. Aye bono tetoragenderera. Bono, nkabairera. They were so happy. Ehe. Bono toinyoreti abwo nkisumu twachakera. Eh, chairman, agateba iga ne board. Doctor Dorcas Otieno otenerete Nyanza na Western yarenge amo na Doctor Warubengo korwa Western na Professor Michieka na Professor Hamara as the chairman. Bagateba omwana oyo oire amashairi aya buya. Bakamboria naende noche oire the next place ase togochia? Ngateba yes. Omwana ominto for the first time toroche rende nachete Kisumu ritang'ani. Eria kabere nkaenda Nyeri. Nyeri namaete Nyeri. Tata ominto agankoba mpaka Nairobi. Akangia akang'a ang'e abanto ba Nema. Tokaenda nabarabwo Nyeri. Eya gatato nkaenda Coast, Mombasa. Eya kane tokaenda Rift Valley Nakuru. Onsi Nkaonchoka na Kenya, nkoira amachaira. Nkaonchoka namanya nkaramanya Kenya engima by that time. Risairi rigagokonya. Risairi rikama nkamanya abanto Kenya engima. Nogwetoma kwao. Nogwetoma kwane. In that process nkababoria rende motare gwancha mbari eh, eh, ndi kunema mbakonye receptions I'm very good in this. Oh chairman ata that's very good. Naende nkamanya kobate ngasaba emeremo. Naende nkabatebia na bono you need to come to Kisii, Nyangweta forest has been deforestated and it has to be known clearly that I'm the one who brought Micheka and the Nema to Nyangweta forest togakora reforestation and which I'm doing bono iga naende I'm organizing koreta omong'ina Rachel, Rachel Ruto gusii igaa First togosimeka lady. first lady mm excellency my friend Rachel Ruto tochi gosimeka emete ne na gokora economic empowerment. Eh, ingo.